Tin dos kos ku ta traha den kontra di señor De Meza. Uno ta ku aparentemente repetida vez den pasado e no a entregá su formularionan di belasting i repetida vez e no a paga su belastingnan na tempu. Loke ta den su fabor ta ku awor ku e kier a bira minister el a kore paga tur kos, entregá tur kos i ku awor e no debe nada. Sin embargo, si bo weta kiko ta e lei di screening, e lei di screening no ta bisa kiko ta e situashon awor, e ta bisa tambe weta e komportashon di e persona den e añanan anterior. Basá riba esaki, si nos bai un ratu na e lei di screening, bo ta mira ku artíkulo 2 di e lei di screening ta eksihí un investigashon fiskal. Artíkulo 5 ta bisa kiko investigashon fiskal ta. E ta bisa den insiso 1 kiko e inspektor mester hasi, den insiso 3 kiko e ontvanger mester hasi. I nan no mester weta solamente si e persona debe, nan mester bai wak su komportashon den último 5 añanan òf si tin otro kosnan tambe ku por reflehá riba su integridat. Nan tin ku raportá riba esei. Si mi komprendé bon di e kaso den korte, e deklarashon ei a sali negativo pa señor De Meza i hues awe a bisa ku DEMP no ta bai kambia esaki mas, ku e ta keda negativo. Artíkulo 8 di e lei di integridat ta bisa e ora ku si artíkulo 5 su investigashon a sali negativo, bo no por proponé e persona komo kandidato. Esei ta e situashon na nos ta awor aki. Despues nos a mira tambe deklarashon di señor Eman riba e kaso. Mi ke sa el a lesa un otro veredikto si, paso e ke men ku señor De Meza a gana e kaso. Mi ta haya ku e ta manipulá demasiado. Atrobe bo ta weta ku e no kier karga responsabilidat. E ta pone mi kòrda e Mike Eman ku a pèrkurá pa Aruba haya e KB, e kuratela finansiero na aña 2014. Manipulá, konta storianan bunita, biba den un fantasia sin asumí responsabilidat. Awe mi a weta e mesun Mike Eman i nan lamentablemente ta duna un deklarashon asina. El a downplay e veredikto di hues ku ami no ta kere ku ta bon pa e hasi, pero en todo kaso mi ta spera su konseheronan yud'é pa e sinta kabes i tuma un desishon pa kaba riba e tema akinan. Aruba no por keda mas tempu sin un gobièrnu. Gobièrnu no ta biniendo parlamento pa debatenan, gobièrnu no ta duna parlamento informashon, gobièrnu no ta kontestá niun preguntanan di parlamento. E gobièrnu aki no ta gobernando. Nan ta inkompleto i Aruba tin mester un gobièrnu ku ta goberná. Pues di kinanan nos di frakshon di MEP lo keda vigilante i mi ta spera ku demas parlamentarionan tambe ta vigilante i krítiko pasobra nan ta hopi ketu. Parlamentarionan, espesialmente di koalishon AVP i Futuro, ta hopi hopi ketu, no ta dunando nan opinion riba esaki i mi ta kere ku nos komo parlamento mester mustra ku nos ta e órgano di mas haltu den e pais ki nos ta eksihí ku lei ta wòrdu kumplí kuné.